Юр ирӗлнӗ май чылай ҫул ҫинче асфальт тӗпренет, ҫул-йӗре юсама пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах нумай пулмасть ҫӗнетнӗ ҫулсем мӗншӗн йӗркерен хӑвӑрт тухаҫҫӗ? Вӗсене хӑҫан юсӗҫ? Тупсӑмне халӑх фрончӗн хастарӗсем шырарӗҫ. Шупашкар районӗнчи Ишекпе Элӗке пӗрлештерекен ҫула иртнӗ ултӑ ҫулта Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн икӗ хут юсанӑ. Пӗтӗмпе сакӑр ҫухрӑм асфальт ҫӗнетнӗ. Анчах та пӗлтӗр кӑна юсанӑскер хӗл каҫа вырӑн-вырӑнпа ҫурӑлса пӗтнӗ. Хӑш-пӗр йӗрсем 30 метр таран тӑсӑлаҫҫӗ. Сӑлтавӗ – ҫула юсанӑ чух никӗсне ҫирӗплетменни. Ҫак ӗҫсене проектра та пӑхса хӑварман. Саккасне тӑваканӗ вара Чувашупрдор пулнӑ. Ҫак ҫула 2013 ҫулта тата ун хыҫҫӑн 2018 ҫулта пурӗ пӗрле 80 миллион укҫа ремонт тума тӑкнӑ пулнӑ. Анчах та эпир курнӑ тӑрӑх пӗр ҫул иртеймен асфальт ҫурӑлнӑ вырӑнсем тупӑнаҫҫӗ. Эпир шутланӑ тӑрӑх ҫак ҫула асфальт улӑштарнипе анчах мар, ӑна ҫакна хӑйӑрне, ҫемӗнне тепӗр хутчен улӑштарса, хытарса тепре хут асфальт савӑрмалла, асфальт сармалла пулнӑ. Эпир шутланӑ тӑрӑх капремонт ҫак ҫулсенче лайӑхрах пулатчӗ. Ҫавӑнпа та тӑкнӑ укҫана урӑх ҫулсене яма пулатчӗ, урӑх ҫулсене ремонт тума пулатчӗ тесе шутлатпӑр. Кунти ҫулсене пӑхса тӑракан организаци ҫитес вӑхӑтра юсава пуҫӑнма хатӗрленет. Шӑтӑк-путӑксене вӗри сӑмалапа тултармалла. Ҫакӑ асфальта малалла ҫӗмрӗлме памӗ. Толик Хураски ял ҫывӑхӗнчи асфальт вара машин урапипе пусрӑнса валашка пек путса кайнӑ. Ун тарӑнӑшӗ 14 сантиметр, тӑршшӗ ҫӗршер метра тӑсӑлать. Ҫакӑ каллех ӗҫе технологие пӑхӑнмасӑр тунипе ҫыхӑннӑ. 2013 ҫулта ҫӗнӗрен тунӑ ҫулӑн никӗсне кирлӗ пек ҫирӗплетсе хӑварман. Кунта Чувашавтодор пӗрлешӳ яваплӑ. Анатри Макаҫ ҫумӗнчи ҫула вара Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федераци программи пулӑшнипе пӗлтӗр кӑна тунӑ. Кунта халӑх фрончӗн хастарӗсем тепӗр ҫитменлӗх тупрӗҫ. Асфальт ҫинче хулӑн пӑр выртать. Ҫула йӗркеллӗ тасатманран машинсем ирӗккӗн ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавна май инкек тухас хӑрушлӑх та пысӑк. Район администрацийӗ пӑра икӗ кунра тасатма шантарчӗ. Шупашкар хулинче вара гарантипе юсамалли ҫулсем ҫук, ҫавах та ҫӗнетмелли вырӑн пайтах. Воробьев композиторсен урамӗнчи ҫитменлӗхе, сӑмахран, журналистсем коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн ертӳҫипе тӗл пулсанах ҫул-йӗр ҫинче ӗҫлекенсем килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Храмкина, Семен Антонов.